Kuv los qhia nej txiav video, nej mus rau hauv TikTok li no. Yog nej txiav video nyob rau TikTok xwb ces nej los mus li no xwb nawb. Ces nej los mus rau qhov tias duab, duab qhov no no ces kuv yuav mus rau thaj duab ntawm no xwb na yom. Nej nyiam daim duab twg ces nej mus taum rau zoo li no no ces nej mus rau qhov no. Daim duab tso nkauj no ces nej xav maj tso nkauj rau, nej tso nkauj rau ces thaum nej los ua nws qab qeeb lawm ces nws tsis zoo nkauj na. Nej hais tias kom kuv los qhia rau hais tias qhov nws mus kev qab qeeb na yom. Daim no ces nws yeej thaij laib zoo zoo nkauj no ces koj los mus taum rau, koj tib taum rau daim ntawm no, tib taum rau daim duab no na. Tag ntawd ces koj los mus, koj tib taum rau daim duab kom nws ua ib qho dawb dawb no no ces koj los pais rau ntawm tias lub moos ntawm no na yom. Koj xav kom nws qab qeeb no ces koj muab nws thauj qab li na no, thaj tsam li rau no seb koj puas nyiam na. Yog nws ua lej rau li no seb koj puas nyiam os. Ho yog tias koj tsis nyiam, koj xav kom nws qeeb tshaj no no los koj tso kom ua lej plaub li no na, nws qab qeeb li no. Ho yog koj xav ua ib ntu kom nws ib ntu nrawm nrawm ib ntu qab qeeb li no no ces koj yuav tau muab nws txiav ua ob ya na. Koj muab daim video no nws txiav ua tau ob ya mas nws thiaj li ua tau ib qho ceev ceev ib qho nrawm nrawm. Kuv qhia ib qho rau nej qhov uas qhov nrawm nrawm no ces nws xob moos tsawg tsawg na, ces kuv mus ua rau qhov nws nyob puas kav tib no ces kuv mus ua rau qhov tias kuv txiav ib ya no na. Txiav qhov ntawm no, zoo yam nej tib taum rau no ces muaj qhov ntawm no, kab qhov thib ib tib taum no ces nws ua ob ya os. Ces taum ntawm no no ces koj yuav tau los ua lub moos ntawm no, qhov no mus rau lej tsib, lej tsib ho nws qab qeeb li no ho mus rau qhov ua lej ntawm no no ces kuv yuav muab kauv kom ceev ceev ua lej tsib no. No ces yog nrawm tshaj no los yeej tau thiab. Ces kuv yuav ua li thaj tsam li 1.2 xwb os. Ces qhov no nws yog qhov qab qeeb li no. Ces yog tias thaum koj ua koj nyiam tag los no ces koj yuav muab lub suab kaw ces kaw lub pem hauv ntej no na. Kaw pem hauv ntej no ces nws kaw os, nws kaw tag nrho daim pem hauv ntej daim qab tib si. Ces koj xav tso nkauj no ces koj los mus tso rau ntawm no, tso kab thib ib no ces koj lub sau npe nkauj rau xwb os, koj sau lub npe twg los tau tag nrho na. Kuv yuav ntaus lub npe nkauj tso. Kuv los ntaus lub npe tias nco nco koj no seb nws zoo li cas na. Yog koj nyiam txoj nkauj no lawm no ces koj los mus taum rau qhov tom no. Koj mus saib thiab txoj nkauj no nws puas ntev npaum li koj daim duab na. Ho yog tsis ntev no ces koj yuav tau muab koj daim duab ntawd txiav tawm los yog tsis li ntawd no ces nws yog ua 12 nas this na yom, nws yog 12 vib na ces koj muab daim no tshem tawm, muab nws lwv tawm muab daim tshiab los tso rau na. Muab zaj kom nws ib nyuag ntev zog na. Nim qhov no nyuam qhuav yog koj mus ua zaj uas 16, 16 no. Tso zaj no rau ces yog nws tab tom txog yus txoj nkauj li no ces thiaj li os, ho koj rau tsawg tshaj no ces ib pliag nws ho txoj niag nkauj twb tag ho yus tseem mus kev tsis muaj suab no. Nws qeeb li no ces yog tias koj nyiam li no lawm xwb ces koj share tawm mus xwb os. Qhov no ces zoo yam li lawv tawm lawv yuav qhia tej no rau yus na. Yog koj nco ntsoov mus qhib tej no na, yog nej cov uas nej hais tias tso video mus ua cas ib hnub los yog ob peb hnub tsis muaj neeg tiv tam nej li no ces nej nco ntsoov los mus qhib tej no, nco ntsoov qhib ntawm lub ntiaj teb no seb koj tso thib ib los thib ob ho qhov hauv no no ces yuav tsum qhib kom tag li no thiab los tso rau qhov no ces qhov no ces qhia tau hais tias yog koj li lub peev xwm koj ua los xwb tsis yog mus siv leej twg lub peev xwm los no na. Ces tag ntawd ces los hauv qab no 18 xyoo nce mus no na, 18 xyoo nce mus thiaj saib laib no ces nej los sau ntawv, sau ntawv rau qhov no na, sau tag tej ntawv no rau ces los taum ntawm daim duab no ces los sau ntawv rau tej qhov no, tej ntawv no na koj sau li no rau xwb na. Ua tsaug ntau ntau rau nej txhua leej txhua tus.